Ngo bím kapidun médínémpé dujen. Ajon? Ajon? Kayum? Kapidun? Ngo bím ríksulírung. Sékomé? Ngo bujima bidung. Ngo kapé bím ríksulayan? Sékomé? Ruatmé. Ha? Ruat? No oko agomém ludungkun supak? Ajon, ngok imorsunam kídídém bím luyinsudungku. Bí bagémpé méyinsuyékulang. Émpidaggom Ajona college to luyinsukayébona. Ajona bím ngo college to toyala duna. Émpigela bí gítoma. Émmílo bík room dopé gílapé. Aropé? Gíboyé. Tola marila min létangném pida Ajona, Ruat bí gíkangkuni okkon? Gídung kupé. Ul malégolém tatkílai. Kayémmamílo. Dada, Ruat bí gíkangkuné? Gíkangkuda. Bík bap bí molamala. O, bík address dém kindangné? Kindagda. Okolokkén? Bíl Balikur bokkéda. O, sa amma maiyé gípong. Da. Nolu érangé tani duné? Dungada, sékan? Okolokkon konéng kílísé? Ngolu town lokkéna gítuné. Ruatké Ajoné. O, Ruatké Ajoné? Yampo gíyékung émna, ongodan kol gíkangané. Gísapoto. Ajona, sa. Ruat, ongo sokapla idun? Ngok imorsunam kídídém no ményi lupéi? Tano ké édémné lukol gíta. Ngo méyinsula mayéné. Méyinsu, méyinsu maré ngo agom. Agom sang luman ngom sakol sang. Sasi bík imorsunam kídídém méyinsu bito kopé. Ngosin bím aipé luka. Bím kapila édémpé ibidan émna. Édém burlum supak bí aipé médírsudakku. Nom bí imorsunam kídídém luyinsukupé émna college lo hin toyala dudagai. Odokké room dosin bí aipé médírla dudakku. Nok agomém luge lugela. Méyinsutokubo péna sasiya. Aiyébona baru, bírmé no ludumílo. Méyiné sukubo. Kai sasiya gíkakuboi. Kai mamílo, gíla. Oi, ané dé. O. Apindém saktobongka? O, buyebong. Ngo tabletém dobé tosarpé lagiyépé. Konongai mana, émdaggom agom ngo dolíkyebonna. Aiyebong. O, koning kídídé, iyato, tetkota. Aiyé. Supadém mímbíra lalíksutoka. Koning kídí sok amin okkom tagaji? Kayum. Nokkem ka? Monikanti. O, aida, tatkon aminé. Ngolu aosém sémpénang asoka poraila dung. Abu sísina sémpil dung. Lonik ager gerdak. Ottangko kella dung. Sémpéyam ngolil dung. Ngasodé, ngasodé, ngolumong Isor bí ngasodém bidubona. Ngok aosém sin nolu aina imanamko kayi kasta muntulabo pen. Nyanyi, ngoluké class ongé. Ampai tayi tatsa munsuda. Aosé sin jene tene BA pass gela sakorik pala bimílo aidakbo. Nyanyi, payépé ém, apil pamain sesta mílo. Édémíyém médakkoné. Abudé, no sin édémíng médupéda. Aiyé nana, métobopen, bulusin kono dubopé, apindém sakbítito. Ha, ha, dola boi. Aiyé kai, abudé doyébopéda. Agomko. Sé asédém bitoka. Aromkolo apopé. Asédém bitoktopen. Aidagaima dopoto dé, aloi kídínga. Konéng kídínga aidagaimang dopoto. Ruadé, konéng kídém asukko kubipotoka. Nana. Buluhin yumidubopé. Agor molel kitakpé. Nyaya yumimada. Aiyéna. Okol yubiyén? Sona. Oh. Aiyépé baru. Manyingoma yuppoto pina. Apa yampo:pé yuplelain? Dear friends, এতিয়া আমি লিখিম, লিখি লোৱা তোমালোকে। ৰাজনৈতিক বাক্যাংশই বিভিন্ন অৰ্থ প্ৰকাশ কৰে। আমি ৰাজনৈতিক শব্দ অকলে সাধাৰণতে ব্যৱহাৰ নকৰোঁ। ৰাজনৈতিক শব্দ গ্ৰীক ভাষাৰ পলিচ শব্দৰ পৰা উৎপত্তি হৈছে, যাৰ অৰ্থ হৈছে নগৰ বা যথাযথভাৱে ক'বলৈ গ'লে নগৰত থকা সম্প্ৰদায়ক বুজায়। ৰাজনৈতিক শব্দটোৱে নগৰত থকা সম্প্ৰদায়টোৱে যি কাম কৰে। Ruat, dupong kito. Kapikan? Boyok parko note inamdém atla tonang, nok bohidém bipolai. Aiyé. Thank you. Bye. O no gítuné? Odo duto. Édé nok boiyéko. College lo bikumílo aidagai. Sopé gígel bitokun manyidang. Ma manyimana. Silo no college gítomané? Ma gítoma. Kai ulluk gíman kai. Kai. Ta, agomkoi lutopén, agomkosin lumaje. Ngo okkom luyen? Ainam aimanam doyingkoi tatto. Ono aidun. Ménam mémanam doyingkoi tattopén. Ngo ménamné méngkinman. Supaklo ménamé méngkinman. Ngolukémpin opanné kolo konangé ménam. Ménam mémanamdé opan mirém doying kama. Asin agomé. Ngo ménam doying tatla duje. Tatpaman. Ma tatpadangna. Gígelain tatla duje. Ngo bím kapé aipé médar émna lulai. Hey, okkom mémosulun? Nom ngo aipé médar. I love you. No tu supak BA pass takbong, sakori ko mapaye. Nok nanbab bísin édémíng méldung. Ngosin édémíng méldung. Odokké ngo dung, ngo kadum si nolum. O nok porisoy ngo tatmangé nani. Nolu pura sektek. Ma bí papa bí dung, odokké ngo. Ma bí papa bí sakori dak, mastoré. Aidangna, nolukké aiduna, ngolukkéna, okkosin kamana. Kai, supak gílangku. Kai. Édé sém porito. Kapila? No poriyo poto. Sém okko léngam pori? Appí sém aiyo ménggabla poriyo poto, odokké ngo lubi. No édílo luma, no édílo pori. No ngok agom tatmana. No ngok okko? Oh, lumotone. Sém okko léngam porinam? No ngok agom tatmana. No ngok okko? Tolo mari la tu je. Kolok kan kayam de. Bí ményítílai bí. Kayum, okolo bukan? Kayum? Kayum, ngo mé:nsuté. Nokkom luyén, édém ni tai. Kayum. Ngok agom taiyén? Aro tu? Aro. Okko mil dubon, kai gílangkubon. Ruat, sé nok enmi dé. Oko enmi dé? Third grade dokké. No exam bipai. Méloko nok porimonam dé. Oh. Ruat, Ruat, no sakori pato. Okolop dukkangkun? Sé kalu Bhupen tani sé Shillongom sakori pamota. Ruat, kapil kabdon? Ruat, médír yo. Ruat, no médír míl ngoin médír ye. Kayum. Nané. Hei, Nan. Nané. Ao Busun, sakori ém pata. Abu dé lomtok, aop sakori pato émdang né. Okko, aop sakori pato né? Aop sakori pato silo asin. Ai, porainam dé kaboka. Aiyao. Isor, ao sama sambil dang mulai dak. Kono gídí sé, agot do gídaga apa da? Agot do gídaga da. Oh. Kai, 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 apun gísa, kai, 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 gísang kakubo.